Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Karlitang Aurel Timung aphan abangke nopak pen tengkhengsi aphu along semi chordak pensi apran armudet pusi Tapar arat atum pen pachini pon. Klemra Sarmai Indo Nepali abang Karbi Nimsopi aphan kachelangremdet aputhak longri kre-hini Sar Habe Amei atum pen Klemra Sarmai ahem arlong kevek dam. Karlitang Aurel Timung aphan apran karmudet aputhak Karbi Lo Charli Asong atum pen semi sodak pen pinrem pon. Bokajan LAC angkang apharman Japralangso along mega health camp kepaman pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya dui hoi Tapat along kedamtang Phre niphai sirkep arni Chomang atum Karbi atum aphan tengkheng dam dutlo. Labangso katengkheng dam ahut semi Karlitang Aurel Timung aphan abangke nopak pen kechor kethu ajok pensi Karlitang Aurel Timung abangke apran dam nangjuilo. Ajahak, nangkachi-ap ajahak abang, nangchisi pemisi vang mati. Anke nang-ap ta areng isu atum dopiklo, nang-ap ahormu ta, neli nanghum do yo lason aphan. Rod abeng lo. 12 mm rod lo lake. Lake bang. Lason side pen nang-ap bang. Nangchesik pakal te. Chesik pakal pensi bang la machine pen, rok pame pame beng pame pame si bang bang. Hala pu hi ma camp adim si, itum, Assam, police atum a-camp adim si, latum dodam hup lon ke. Pari an itum bang pulo, itum a-police atum aphan lo he pu. Latum aphan dak paduri, athema ladak ke itum adim. Nangtum ta kedo adim lo, pusi dak ke paduri padamji pute rong padam no. Kala he, dak ke police ta padu nangne, Meghalaya police ke, pen public ta padu nangne pulo he. Masi itum aphan nangpulo, oh, 10 minutes nanghong tha, itum chingkipo, apar ke padampo. Pu ya la he. Hala pu, magistrate atum aphan itum chingkipo pachiponpo pu. 10 minutes inghong atlo. Itum public atum si control lo, itum heihui control dunlo he. Masi 10 minutes pardet ta, oh, non 5 minutes pulo. 5 minutes te inghonglo. Vunedetlo, aphi ke 5 minutes latum chiponpedetlo. Masi public atum abang ke, menmen, tedakdaklo bang la law and order atum pu aphrang nangarjap pat hedi. Tedakdaklo masi plunglo latum ha. Hadak, camp along dopak atum aphan hedi. Mut katdunlo masi halatum ta angton katlo. Anke hala non, su red sandalwood ke-e adim, penang ana chiri adang ke kang-i thayu mati di. Thayu. Tan hapu anatthu abang ya la German ingram o masi hala along ta, lutdun thurthur lo lam abang ya latum aphan hap parai. Ka border an thon dun kokji aphan si. La kabor-i la he. Kabor-ilo. Ma laso adim abang, la mo pen dak neli loklo neli ya. La apran idun, dam ijoi abang ke, lason do hala, pharni nelitum edam. Athak hala longjon iphar do, mat ko aber iphar do. Monit edam. Masi hala athak atum abang, aber atum aphan nanghangdunlo. Hapu, pu parai anat abang ke itum Tapat asor ahem lo mati. Ha parai anat abang hem ke kei hurlo pu nanghangdunlo mat ajahak atum abang ke lapu ahin, vang-rok. Vang-etlo. Ma la, neli lok abang ke anuvet si hadak dokoklo. Pu ta nangdunde athak ta charlidun un-edetlo. Amat laso adim abang, bang abang ke, nangchinidun, nangchinidetlo ma nangchiroi paklo. Ma la lok aphan abang nanghum loklo. Pen hala neli lok akorte asopo aphan matlo laphan ta son aphu adim last Tanvel Timung pulo seta noke pen pine, noke pen ne pine, nangrotdun phukphuk detlo laphan ta. Pen la lok aphan abang ke la nelitum amonit atum ta tebok terek si dodunlo ini ke. Seta me cherapdun thekthedetlo. La alam abang ke ingrampik mati chetheklong. Arki ke arjudun longdetlo seta kiredun lapu la benan ke bang thu tekang thailo. Kelong dam apor an. La keng munpo ari pian sakoklo pen keng konglo. Pen la anung ta thupinlo. Pen la amek ta, amek ta chut kharap son do. Pen aphu abang ke la, chek ateng ri pen, aphu klin klin lo rop dak dak pen. Aphu si theng, aphu si theng ma prang bang ateng pute la kachesong aphan mathai mathalo ma la. Bang. Hang ta un-elo mati ke aphi bang na ning hang dok thenglo thulo. Laphan bit ke kangkok aru, elom ridam lang pu latum hai latum group hai la aphan kapachit na. Ridam lang anlong damde si ako nangchirui thu si laphan ave nangrui lang nang thu lapu an. Ba. Bang. Klemraj Sharma pu inut Nepali abangphu abang Karbi Nimsopi aphan cholangremdetlo. Lapen ke rong asarthe Helem Rongphar abang sitame labangso aputhak kangsaiji aphan abangke longri asar aphansi pachini ponthulo. Lapen longri asar abang sitame longri 12 sar habe amei atum aphansi labangso kangsaiji aphan puthot pachini ponthulo. Bangso birta longdet pen aphi abangke kedamtang Phre niphai 30 arni abangke longri 12 sar habe amei atum pen sitame Klemraj Sharma atum aphan kangsai ponji aphan sitame saideng ponlo. Labangso kangsai pon ahut sitame Klemraj Sharma apo apai lapen adon rap atum an sitame do-etlo. Kangsai pondet pen aphi abangke adai kipi nangji apor ahut abangke Klemraj Sharma adon arap atum sitame inut pen inut damchot damchot amatsi kejutsi apor ahut abangke Klemraj Sharma apo apai atum anta damjui amat vangvedetlo. Inghongbom sitame kevangvedet ajok pensi longri 12 sar habe amei atum pen sitame chingvaisi Karbi aron ateng pen sodak pen kangsai ponji aphan sitame cheparai ponlo. Kedamtang Phre niphai 10 arni abangke Klemraj Sharma ahem an pale dam pen Karbi aron ateng pen horbong arnam lapen ke arlong sitame vekdamlo. Bangso asai kedeng pon along Joyram Enghi, Hima Longri Asar, Mensing Teron, longri 12 sar habe amei ameiphu, Himari Engleng akonchunbang, Rajendro Kathar, longri asardun ameiphu, Jutendro Engleng, Umaha habe, Samsing Enghi, Uma Longri habe, Longsing Rongpi habe, Himari Teron atum chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Nadi along di pini. Angkur ke pichem no, chelong ke pichem no, ladu ke pichem no, na. Aku le hom ni. Kalau ni kita mani ini sih, ya. Lasi pini ada. Camera. Mano, mano, mano. Sendiri, humo, sendiri, humo, sampan, no, no. Pini, masih. Lake lo monit kali, lake song lo, bang lo, chiyok peman, hapeng peman, kelong peman, ningke peman, kedam lo, kedam lo, kedam lo, aro bisar lo, bisar lo, bisar lo, ten akai, dapung, tung, ram, lak nai, pini, samlok, samthu, todo nai. Samlok, todo nai, samthu. Kang ini mo. Bong ente, tikam bo nong bo. Tikam bo nong holo ke. Yuni yuni puno anu. Wala bong hini ta pada ko mo. Da pada ko nong. Sama sa bong sa sudah. Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya dui ahoi along Tapat along Karbi atum aphan lang pangap chomang atum pen tengkheng damdet pen aphi kedamtang Phre niphai 10 arni Karbi Lo Charli Asong atum pen Tapat havar an humri dam lapen ke Tapat havar arat atum aphan sitame nithom niphli angbong lo tangte chelang thunon pusi ot langno chomang atum pen kether thu pusi chethan pon rentilo. Lasi Tapat havar arat atum ke non nini nithom aphi lote kopi koson ponle Tapat havar Karbi atum ke kephere loklo. Lasi Tapat havar along kedo Karbi arat atum aphan sitame cherekom pidunvek nangji pusi Karbi Lo Charli Asong akonchunbang Jensing Timung pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan choningri pon. Ketaman, Karbi atum akesung alam lapen government atum kelang thunang lang pu ahormu abang si nelitum than pon kangtung. Si neli men lake Jensing Timung, neli Karbi Lo Charli Asong kongchunbang, pu neli ri ar-e lake Kongkong Timung, KSA Central Committee AGS, lapu Diphu District along klembang Robinson Teron, lapu abangke Hamren District Secretary Rensing Terang, lapu abangke nelitum Central Committee klemrappet Muniram Teron Kongka. Si haladak nelitum kethek damlong lapen solangdo Karbi Anglong arat tame theklonglo. Si pi apotsi pherangke amei ta kephama labangke nelitum pini kethek damlong abangke hadak arong arat nangchethandun abang ning dukpik, dukpik, dukpik ah. Athe penap pen lo pulote latum chelangnoi, nangtum Karbi atum chelangnoi, netum ke pini angbong ansi apor nangkepilo pu ansi kipu kangpo. Athe pini ke mohet nelitum tovar kachilit along ansi adet boti Diphu postmortem kuri pen mohet si nelitum tovar along achilit lang. Langhonjar adung along. Lasi la monit hala ithitang arbang arpum pini le penap lone mane nini nithom kebi atum ta do kopi, mini antong bi ne la kebi kebi be si la anta inghong ninghong hene chomang akhai pu ason lo haladak pangthek the atum ilitum a-Karbi akhai aphan ako nangtengkheng le pu. Lasi haladak Karbi Anglong arat non a-protection thang akejok van chetheklongle pi. Lasi Team Karbi Anglong mate government atum a-failure lo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kejongpon ingtunglo. Athe ladak outpost tame haladak isi mesen outpost haladak ilitum thekdam longle. Lapen haladak ko-ansi border protection a-force kipinang ma, la halata nelitum thekdam longle. Hadak arong arat nata kadokave belek belek a-political party, belek belek a-organization atum ta damlo, thekdam longlo, nangthan rap pen, nangthan rap pen, nangthan rap pen. Kaprek kaprek a-organization atum dorap pen angbong tame nangchethan un hadak akesung. Lasi la pini monit aphan moidam kipi ba melep long atum an apor angbong ahut setame latum pini sungdet tahai lo. Lasi haladak Karbi Anglong a-government, KAAC lapen administration, law and order atum setame haladak kachelangdun chari protection kipidun vek nangji kenangsot. Kali pulote penap ta, penapdik ta ako chobai mulangoi, ako same lason incident ako klangpo. Athe haladak arong arat nangchethan un ateng de non neli ningje le chok pulo he. Ako laso news channel along news along ali setame pamu pen nangchethan un alamthe abangke social media along mobile pen nang record abang dun do, laso apot ke mo amena amena Facebook page pen chenglok, non along ke anuttin along ta mobile ot khailo pulote mena mena account along dorep titi. Amatsi haladak neli dak klangji, haladak nangchethan un, hadak keklangji alam abangke Karbi Anglong a-police kachekrong, mate Assam a-police kachekrong atum abangke Karbi Anglong amonit atum aphan, Karbi ba arat atum aphan abangke akerai dun pu theklongle pen do. Mo lake nanglitum social media alongsi already mane mane a-Facebook account along theklongle. Thang akerai dunsi theklongle. Lasi ako ladak isi Karbi Anglong Autonomous Council pen mate isi dak budget kevang vang do. Halaso budget along isi halaso ahormu abang chini ke chini latum seta chini chekrong de pine border development pu laso kapanong pon do, border padevelopji aphan. 10% border padevelopji aphan do. Laso 10% a-develop abangke pini hadak current ave, tovar ave, jo nelitum anta inghan saidelo, majok lake dam atum anta inghansi thekdam longpo, inghansi van pan van dolo. Ako haladak tovar kemesen ave, keso chelang adim mesen ave, school ave, lasi akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong mate sorkar atum 10,434 square kilometer Karbi Anglong alongle dolang. Dolang chot ta kali abat si do pan ne pine ta ningje bon arjulong bepri pra social media. Kedamtang Phre niphai kep arni Bokajan LAC keparlopon Jarpralangso Khorsing Terang High School along semi arnisi apharman mega health camp pamanpon. Alohi aman pen Assam Deputy Speaker Doctor Numal Momin chetongdun pensi labangso mega health camp semi ingpuponlo. Labangso mega health camp along osomar hangthekdet pen arta ningkan krenerkep atum aphansi akejoi pensi langponlo. Labangso mega health camp along pen semi bang pharo kre-isi atum si chelangdunlo. Lapen keso kelong atum aphan ke Diphu Medical College and Hospital alongsi ponlo. Lapen ke Guwahati Medical College along ansi ponthulo. Lapen lahai keso kelang atum an aphan semi akejoi pen Assam Govt atum pensi selangponpo. Labangso mega health camp kepamanpon along alohi aman pen Assam Deputy Speaker Doctor Numal Momin, EM Surjya Rongphar, Joint Director of Health Department Doctor Kabin Terangpi, lapen ke doctor pen nurse atum chetongdun. অপাৰেশ্যনবিলাক বেংগালুৰুত খুব ভাল হয়, সেইবিলাক আমি বেংগালুৰুত পঠিয়াম। তাৰপিছত তেনেকৈ নিউৰলজিকেল, যেনেকা কাণৰ শুনা নোপোৱাবিলাক, ENT, এইবিলাক পেচেণ্টো আছে। আমি ককলিয়াৰ ইমপ্লেণ্ট বুলি কয়, এটা ইনষ্ট্ৰুমেণ্ট তাতে ইমপ্লেণ্ট কৰি দিয়ে, তাৰপিছত মানুহগৰাকীয়ে শুনা আৰম্ভ হৈ যায়। এই ব্যৱস্থাবিলাক কৰিছে। আজি আমি 1100 পেচেণ্ট, প্ৰায় 1100 পেচেণ্টৰ আমাৰ লিষ্ট আছে যে এইবিলাক আহিব। তাৰে ভিতৰত যিখিনি পেচেণ্টৰ অপাৰেশ্যন লাগে বুলি আমি স্ক্ৰিনিঙৰ পৰা ভাবে, আমি এইটো ৰিফাৰ কৰিম গুৱাহাটীলৈ। গুৱাহাটীৰ পৰা চেনেলাইজ কৰি চৰকাৰী ব্যৱস্থাত এই পেচেণ্ট আৰু এটা এটেণ্ডেণ্ট ফ্লাইটৰ ভাড়া দি পেলাই আমি বেংগালুৰু, বম্বে, চেন্নাই, এইফালে বেলেগ বেলেগ জেগাত নি অপাৰেশ্যন কৰিম। এই গোটেই বছৰটো আমাৰ এই অভিযান চলি থাকিব। আৰু যেতিয়াই শেষ হৈ যাব অভিযানটো শেষ, আমি স্ক্ৰিনিং কৰা, তাৰপিছত আকৌ চলিব। আৰু এটা আমাৰ যিটো অসম চৰকাৰৰ ব্যৱস্থা আছেই, হাৰ্টৰ ফুটা থকা বা কিবা থকা বাচ্ছাবিলাক গুৱাহাটী মেডিকেল কলেজত গৈ পেলাই তাৰ পৰা এটা প্ৰচেছ কৰি পেলাই বেংগালুৰুত পঠিয়াই দিয়া। এইটো বহুত আগৰ পৰাই মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী যেতিয়া স্বাস্থ্যমন্ত্ৰী আছিলে, তেতিয়াৰ পৰাই এইটো ব্যৱস্থা আৰম্ভ কৰিছে আৰু কণ্টিনিউ হৈছে আৰু আগলৈও কণ্টিনিউ হৈ থাকিব। আজি কাৰ্বি আংলঙৰ বোকাজান বিধানসভা সমষ্টিত খৰচিং তেৰাং হাইস্কুলৰ প্ৰাংগণত আমি যি আজি mega health camp পাতিছোঁ, তাৰ পৰা আমাৰ দুখীয়া দুখীয়া লোকৰ কাৰণে খুব উপকাৰ হ'ব। আৰু যিটো ভাবিব নোৱাৰা, দুখীয়া মানুহে এইটো অপাৰেশ্যন কেতিয়াও ভাবিব নোৱাৰে। 4 লাখ, 5 লাখ, 10 লাখ টকা লাগে অপাৰেশ্যন, এইটো আমি ফ্ৰীত কৰাই আনিম। চ' এইটো কাৰণে আমি মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক ৰাইজেও ধন্যবাদ দিছে ইয়াৰ পৰা। ময়ো আজি বোকাজান বিধানসভা সমষ্টিৰ পৰা মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিছোঁ যে ইমান Tangte non adap abirta an ma ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi arni sang abirta le puthot chetong pon silonang. Kardom.